To, hello friends. La neli men, neli YouTube, la neli men ke Rubiram Ronghang. Neli YouTube channel ke ne la Rubiram Ronghang pulo, lapen non nangkelangdun atum an aphan sitame, nanglitum aphan nangchorolo, lapen comments, lapen like, lapen subscriber abang kenangsot. Lasi la neli YouTube channel along nanglitum ajat pine pine langji pu sita nanglitum nangkelongdunji aphan la subscribe iktha, lapen nanglitum ajat ason ta nanglitum ta nangthekdun longpo. To pini ilitum chethan sinang, mane la ili monit atum pulote kheti biti kachoklem chodam atum pulote kopisi, mane habit haram dolo pulote kopi apotsi monit atum kam klem ulo pulote, lapen barikha pu apor ke badu ta chinilo. Barikha pulote chitim, chitim ahormu kopi apotsi kosonsi monit aphan kangsip, avi kachongsip kosonsi kethek ma, konatsi kangsip ma, a-ereng along, son ereng along angkok ave, angkok ave ilitum chetheklong dei, angkok ave. Sita chitim atum abangke hala angho ingdukvok, angho ingdukvok sita ivi ke ingsip thek, ivi ingsip un thek latum. Koson pensi latum avi kachongsip ma, labangso alam ilitum chethan sinang. Neli la Rubiram Ronghang YouTube channel along ahin pen neli rat atum aphan kachorju mate neli ta kethek-o kalilang, sita kacharlilang, lasi labangso ardi nangpipon tha neliphan ta, lasi la subscribe lote nanglitum ta so pirthe ahormu nanglitum ta chinipo lapen theklongpo. Lasi labangso achitim nangli jongsi konatne thengpi arum le do non, ajat le do non, hem le do non, rit le do non, nahok le do sita la chitim abang non puke dopik, habit haram dam un-e. Athe chitim si ekdom ebortur ebortur. Amatsi labangso achitim ephan echeklo pulote jo langtha, avi apok along kachepangkrang jo langtha, jo dei. Laso achitim avi ingkrangdetlo pulote konat pensi labangso avi kesan ma, lake ilitum chetheklongle. Sita la chitim atum ke angkok do ta ho la ho. Ereng along angkok do, la ingkok krai ta ho. La hen ara kopulo pupo Karbi pen thamanai pene pene he. Labangso angpong ma pilo ma arlo he, lason chekrak sai ta ho. Bang science atum ipu. Amatsi la ivi la angni he, eri angni kesom along, ason alongsi kachekrak lo. Lasi hala chitim atum ta avi kachongsip, laso adim alongsi logaidun chok titi. Dei, lasi ilitum ta bi kachepi ke artho along tiktik mati, artho alongsi ajat ason ta dunji mati dei. Lasi latum ta la avi kedo mate ajat non avi kedo ke la artho alongsi do apot latum ta artho alongsi chekji. Lapen artho along chekji, lapen avive cheklonglo pulote sodak. Dei, sodak, sodak si kachar depdeplo. Anke la artho along puri chete latum sose. Pen latum a ingkrang lengsi kat long theklongle, pen na pen theklongle. Lasi la neli YouTube channel along ke labangso achitim arjan lang-iktha jo, avi kangkrang monit aphan kechek. Dei, langtha ante jo. Ekdom. Dei, ako puthot vangthulo. Lasi chitim ingkranglo, ajatlo, ivi chongsip ingkranglo pulote konatsi latum aso kephi thu ma, mate labangso avi chodetlote, laso avi hojomlote thilot ma. Lasi neli labang ako non hopta isi hini pen aphi nanglitum aphan nangpachini thupo, nanglangdun iknon, la neli YouTube channel along non nanglitum nangkelangdun asonthot, non ephrang ta labangso a-channel along, Rubiram Ronghang pu a-channel along nanglitum nangkelangdun verji aphan, nanglitum kachiniji aphan, nanglitum aphan ta nangchorolo, nangchoningrilo, labangso a-YouTube channel along nangkelangdun apot. ning nangchingduklo, lapen nanglitum aphan suri suri akardom nangpajirlo. Neliphan angsong mate puthot labangso a-YouTube channel along puthot neli ansose kapaphrangdun thekji aphan ilitum Karbi hiyan angbong, ilitum monit, ilitum khei isi angbong pulote chinghon nangji, chidiya nangji. Lasi labangso neli asapso vet sitame labangso achitim ephan ekechek kopisi latum chekjok pen katjui. Katjuilo pulote latum aso tong kedo-i dampo ma, mate thi tong thilot po ma latum. Lasi labangso abangke neli ta mane apor asapso tora chet lapen apor thi chet, amat lasi mo next video, mo next ahutsi labangso achitim ingjar pen, la ephan echekjok pen ingjarpo. Lasi labangso achitim aso vangdam ma, vangdamde ma, labangso a-answer abang neli tarlepo. Lapen nanglitum ta chini pote neliphan nangthan tame, comments along nangpachini tame. Lapen labangso a-YouTube channel along nanglitum nangkelangdun, nangpajutdun iktha. Anke jutlo pulote nanglitum kecheng kejut alam nangchinidunpo. Dei, lahelo. Lapen neli ke lapu-an chon alo. Athe mo next ode. Thank you. Welcome my YouTube channel, Robiram Ronghang. Lasi nanglitum lang iktha. Lapen theklongle chinine lang pu atum sitame neli YouTube channel akimi lang pulote subscribe iknon. Lapen kachinine lang atum ta Robiram Ronghang pu search non YouTube along, anparke la neli video theklongpo. Dei, kardom.